Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, txhais tus hlob los tus yau. Hnub no kuv zoo siab uas kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no. Hnub no kuv npaj tau ib qho xwm txheej uas tshwm sim nyob rau xyoo 2017 rau 2018 ntawd. Yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li. Qhov xwm txheej uas tshwm sim no no ces nws tshwm sim nyob rau hauv xeev Xiav Khuam, lub nroog Mees Khu, khej Loob Xas, lub zos Hib Poob. Ib tsoom phooj ywg hmov tshua tsoom mloog, nej ho nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb qhov xwm txheej uas tshwm sim ntawd nws ho yuav txaus ntshai thiab txias siab rhiab siab mus npaum li cas yom. Nyob rau xyoo 2017 mus rau 2018 ntawd, lub sij hawm ntawd tseem yog lub sij hawm uas tab tom noj peb caug tag nrho, es yog lub ob hlis ntuj ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd mas nplooj lwg los kuj qhuav qhuav nkig kawg nkaus li lawm thiab. Yog li nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tej nyuag nas nyuag noog lub no mas nws yeej rog rog thiab noj los yeej qab kawg nkaus li. Nyob muaj ib hnub, muaj ib tug kwv nyob rau hauv lub zos Hib Poob thiaj li tau tuaj yaum kuv hais tias kom wb mus caum nas caum noog, tua nas tua noog ua si rau pem yav Thab Kas Nas pem, thiab mus nrhiav seb puas muaj chaw uas qaib qus nyob li cas rau li cas es wb yuav mus zov seb puas pom qaib qus pw chaw li cas thiab seb tua puas tau ib ob tug qaib qus coj los noj, vim tseg ntev ntev lawm tsis tau noj nqaij qaib qus ces kuj yog nqhis kawg nkaus. Yog li kuv thiaj li tau npaj kuv tus kheej zoj zeeg thiab ntim su. Yog li no kuv thiaj li tias yog li ntawd wb yuav sawv kev ntawm tsev no mus wb yuav mus li cas? Tus kwv nws thiaj li tau rau kuv tias kom wb taug kev mus no na yom. Ces kuv thiaj li tau hais tias yog wb taug kev mus xwb no mas wb mus txog rau tej pem no ces yuav lig lawm, ces tej nyuag nas nyuag noog lub no ces ntshe twb nim no quaj quaj txaus los yog tias ntshe yuav tsis pom nas pom noog lawm. Yog li ntawd no kom wb ho caij mos taus los yog tias caij lus cav mus. Yog li wb thiaj li tau caij mos taus caij lus cav ntawm lub zos Hib Poob ntawd mus rau pem yav Thab Kas Nas. Caij lus cav mus kuj yog thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd xwb, wb kuj mus txog rau pem Thab Kas Nas pem lawm. Yog li ntawd no wb thiaj li tau ncaim ntawm sab mus Thab Kas Nas ntawd yog mus rau sab xis mus rau uas pem tus hauv dej Hib Poob. Yog li ntawd wb thiaj li mus caum noog tua noog rau ub rau no. Wb kuj tua thaum sawv ntxov ntawd mus txog ntua rau yav tav su ntawd wb kuj ib leeg tua lawm tej nyuag diab lauj, nyuag daum lauj, tej nyuag noog me tej ntawd, ib leeg no lawm txog li 10 tawm tus lawm thiab. Ces wb thiaj li tau los muab noog coj los ci noj su, noj su tag rau ntawm tus dej Hib Poob. Yog li ntawd no wb thiaj li tau npaj wb tus kheej thiab tias lig lawm ces tsis muaj nas muaj noog quaj qhov twg tuaj li lawm ces wb nce ntawm lub roob sab dej Hib Poob uas sab laug ntawd rau saum sab puas rau sab kev mus Pab Qha ntawd, saum wb mus saib seb pab qaib qus los yog tias cov qaib qus saud puas nyob li cas rau li cas lawm. Wb mus saib yog pom chaw no ces yog tias ntxim tshiab thiab no ces wb ho mus zov, yog tias wb ho pom lawm no ces wb twb nqa xov tooj tib si no ces wb mam li hu rau uas nim no ib tug kwv nyob rau nram Hib Poob nram no, ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau nrad, kom nws ho nqa teeb tuaj li peb mam li ho kab no na, seb puas zov tau li cas. Ces yog li wb thiaj li nce ntawm sab laug uas ntawm dej Hib Poob ntawd mus rau saum roob, ke mus ke xam noog lauj, tua nas tua noog taug kev mus lauj, ces wb thiaj li npaj npaj saib tej nyuag nplooj lwg nplooj qhua mus thiab seb puas muaj qaib qus rheeb qhov twg tshiab, es yuav mus saib thiab mus xyuas thiab seb nws ho yuav pw rau thaj tsam twg no mas. Yog li ces wb thiaj li tau maj mam ncig saib ib qho mus rau ib qho, ncig mus ncig los mus tshwm rau lawv ib daim qub teb uas lawv ua teb pob kws. Yog li ntawd, tshwm rau ntawm teb pob kws ntawd ces kuj yog ib qho uas nim no daim teb qub xwb ces nws kuj fab fab kawg thiab kuj muaj muaj cov nroj puv tsiv lauj, cov uas nroj ka la mas lauj no ces nws kuj loj loj tas zog lawm, kuj txij siab tshaj taub hau lawm thiab, ho cov hav paj iab los yeej siab tshaj yus lawm. Yog li no ntxhov ntxhov wb thiaj li mus tsis laib ces wb thiaj li tau nim no lug ntawm thaj qub teb ntawd mus rau sab tom kwj ha puas sab tod. Ua cas wb mus txog rau tod na ua cas pom ib qho chaw qaib qus rheeb kuj tseem tshiab tsawv thiab ntxim rheeb dhau li ntawm ob peb hnub ntawd xwb. Yog li ntawd no kuv thiaj li hais rau tus kwv ntawd tias, Ub, kwv, qhov ntawm no puas yog qaib rheeb li ntawd? Ces tus kwv ntawd nws thiaj li tau khiav khiav los xauj kiag ces nws thiaj tias, Ub, yog lawm ntag tiag. Qaib qus ces yeej rheeb li no tab sis qhov no ib nyuag qub zog lawm, tab sis yog twb pom rheeb li no lawm no mas, tej zaum cov qaib qus no mas nws nyob rau daim qub teb uas wb los tsoo sab tod, tej zaum sab tod nws yuav rheeb ntau thiab. Wb ho lug ntawd mus rau pem luag teb rau pem yav pem yav muaj hav txiv yeem pem seb puas pom rheeb tshiab li cas thiab puas muaj chaw ntxim qaib qus pw li cas no na. Ces kuv thiab nws wb thiaj li tau taug ntawm lub hav ntawd nce toj mus rau lawm pem. Wb kuj mus nrhiav ib qho rau ib qho ces wb kuj mus tsis tau pom tej qhov chaw uas qaib rheeb tshiab li thiab. Ces li ntawd wb kuj mus ces ke mus ke tua diab lauj no ces ib tua tau diab, wb mus ntawd ib leeg kuj tua, laib tua txog tsib rau phom ntxiv thiab. Kuj yog tua diab, cov diab uas cov hauv thiab cov diab qhov muag tooj lauj, cov diab daj ntawd. Ces wb kuj tua tau me ntsis me ntsis me ntsis ntawd tas ces wb thiaj li tau los mus so rau ntawm lub luag teb wb mus pom ntawd. Wb thiaj mus zaum rau qhov ntawd ces thiaj mus nyob hauv dej tham. Ces lub sij hawm ntawd nws kuj poob nroos los mus rau lub caij uas 2 moos ntawd. Yog li ntawd no kuv thiaj tias wb tav no mus rau tim lub roob sab tid thiab seb uas ho puas muaj chaw qaib nyob li cas thiab no na yom. Wb thiaj li taug ntawm qhov chaw ntawd mus rau sab lub roob tim ntej ces ua cas wb mus txog rau tom ntej na ua cas pom qaib qus rheeb tshiab tshiab kawg nkaus li, rheeb zoo nkaus li rheeb tom sawv ntxov no ces wb mus pom li ntawd xwb. Ces tus kwv thiaj li kuv tias, Ub, qaib qus tseem rheeb tshiab kawg nkaus yawg, tej no mas qaib qus tseem nyob raub tshiab khiv xwb. Tej zaum pab qaib no mas yeej tseem nyob rau thaj tsam no na. Ces wb thiaj li muab kuaj ncig mus ncig los ces ua cas ho muaj txoj hmoo thiab. Wb mus ces wb tseem mus pom kiag qhov chaw uas qaib pw es tso quav, cov quav qaib qus ntawd tseem ntub ntsuav ho yeej poob ua pawg ua lug. Yog pom ob qhov chaw qaib qus pw ntawd yeej tseem pom cov quav tshiab khiv zoo li nyuam qhuav pw kiag hmo ntawd los xwb. Ces yog li no ces nws thiaj rau kuv tias, Ub, qaib pw tshiab tas tas li yog, pw kiag phab hav txiv yeem no ntag na yog na. Yog li ntawd ces wb thiaj li uas tau mus kuaj kiag sab tw roob sab tod thiab seb puas muaj chaw zoo rau qaib pw li cas thiab. Wb mus saib rau sab tod los kuj tsis muaj chaw thiab ces cov qaib ntawd nws yeej pw kiag thaj tsam ntawd. Ces yog li ntawd no wb thiaj tau rov qab los rau ntawm qhov chaw ntawd, rov qab txav los rau puag tim lub luag teb tim no. Wb thiaj tau los nyob tim no ces wb thiaj tau los txog qhov ntawd los zom zaum ces lub sij hawm ntawd poob rau 3 moos tawm ntawd lawm. Ces yog li no wb thiaj li hu xov tooj los mus rau uas yawg xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv zos Hib Poob hauv. Ces thiaj tau hu xov tooj los ces yawg xib fwb ntawd mas lub npe hu li uas Kham Xim no na. Ces kuv thiaj li tau hu los rau xib fwb Kham Xim tias seb yog puas ua dab tsi, yog tsis ua dab tsi no ces kom yawg npaj li nim no peb lub teeb, ib lub rau yawg thiab ob lub tuaj rau kom txhua wb ib leeg ib lub thiab. Ces kom tuaj rau pem tsev tso, kuv poj niam los nyob pem tsev thiab ces kom muab kuv lub teeb rau xib fwb Kham Xim nqa tuaj thiab tso peb zov qaib qus li uas ib chim ntawd seb puas pom qaib qus li cas thiab seb peb mam li los mus tsev no na. Ces yog li hu rau xib fwb Kham Xim ces xib fwb Kham Xim kuj tias, Ub, yog pom chaw qaib qus pw tshiab npaum li koj hais lawm ces tom loo kuv tuaj na. Tab sis nyob rau hmo no ces Peb tseem tab tom npaj yuav ncaws pob nrog ib pab niag nim no tub ncaws pob uas lawv tuaj nram Xa Noib ntawd tuaj nrog peb ncaws pob ua si thiab no na. Ces thiaj tias yog tias twb pom chaw zoo zoo li ntawd lawm ces kom wb los nrog lawv ncaws pob tso peb mam li rov qab mus cia li mus kab lawm xwb no na yom. Ces wb kuj tias ub tab sis mas zoo li ntawd los kuj zoo tab sis yuav yog tias nws los pw dua, yog tias tsis los pw no ces yus kuj mus xiam sij hawm xwb. Ces li ntawd ces kom yog tseem ncaws pob ces kav tsij ncaws pob tso uas wb ho zov pom li cas rau li cas lauj no ces wb mam li hu rau yawg tso yawg mam nqa teeb tuaj no na. Ces yawg thiaj tias ua li ntawd no ces nyob rau hmo ntawd ces yawg thiaj nrog lawv ncaws pob ntawd ces wb thiaj li mus zov. Wb mus zov ces yawg mus kwv ntawd mas nws yog ib tug neeg ib txwm nyob rau lub zos Hib Poob ntawd ces nws los tes taw los kuj sib thiab. Ces mus qhov twg los yeej tsis tshua nrov thiab no ces kuv tias koj mus nyob zov thaj chaw uas pom qaib pw tshiab tshiab tid, ho kuv ces niag tsis keej thiab ces tes taw hnyav hnyav thiab ces kuv lam mus nyob rau niag hav uas nim no ntawm lub luag teb uas wb nyob ntawd tom ntej lub hav sab tod no na. Ces kuv lam mus nyob zaum rau tod lawm ces yawg mus nim no zaum rau tod ces ib chim twb tsaus ntuj zuag kiag li ntawd lawm. Ces yawg mam li maub kig kig kuag kuag los, ces los txog ntawm kuv ces yawg mam li hais rau kuv tias koj puas hnov qaib ya li cas rau li cas rau kuv no. Ces kuv thiaj tias ub kuv tsis hnov li as. Ces tus kwv ntawd thiaj rau kuv tias ub, kuv hnov mas kuv pom kiag ob tug na los pw kiag lub chaw uas wb pom cov quav poob plug ntawd, ho hnov ob tug ya rau pem kuv nrab qaum uas rau lub hav tib qho ntawd sis mas rau pem toj pem, rau pem kuv nrab qaum rau pem lawm. Ob tug pem los yeej ya plig plig plawg plawg, yeej ya tsis deb ntawd thiab kuv yeej hnov zoo zoo thiab yeej cwj tau cov hav ntoo pem zoo zoo kawg nkaus li lawm thiab. Yog li ntawd no kuv yeej cia siab twj ywm nplooj siab tias kuj muaj txoj hmoo thiab. Wb kuj ho tuaj zov pom li plaub tug qaib pw li ntawd ces yeej cia siab twj ywm lawm. Ces kuv thiaj li thau kiag lub xov tooj los mus hu kiag rau xib Qam Xim ces xib Qam Xim thiaj li txais kiag xov tooj ces kuv thiaj tias koj puas tau tuaj li cas? Ces nws tias ub kuv tos rawv seb neb puas hu xov tooj kuv xwb, neb zov qaib neb puas pom li cas no na. Kuv tias ub wb zov ces khw lawm ntag lauj, pom qaib pw lawm plaub tug nkaus no ces yawg thiaj li npaj nroos nroos ces yawg thiaj li caij kiag yawg lub lus cav tuaj. Ces caij yawg lub lus cav tuaj ces tuaj txog yuav luag txog pem Thab Ka Nas pem no mas, pem qhov chaw pem no mas nws muaj ib txoj kev uas caij lus cav lawv yeej kho tau tsheb maum npua mus thiab lus cav lawv yeej mus ces lawv muaj ua ib lub xa nas nyob rau sab nraud uas tus dej Hib Poob nraud. Ces lub xa nas ntawd mas yog uas ib niag tij laug Hmoob Yaj, yog lub npe hu Xiaj Foom no. Ces yog lub xa nas nyob nraud no na ces wb ho caij lus cav mus tso rau nraud lawm. Ces txoj kev lus cav mas nws ho lug mus pem no mas lug tuaj puag sab nraud, ho nyob nram no no mas txog nram kev no mas muaj ib txoj kev uas ci ua kev lav txiav ntawd rau nraum lub xa nas xwb ces txiav ces ze ze xwb. Taug kev ces thaj tsam li ntawm nim no tsib rau nas this mus rau xya yim nas this ntawd xwb kuj txog nraum lawv xa nas lawm. Ces yog li ntawd yawg thiaj li ho tsis caij lus cav tuaj raws txoj kev loj ces yawg tso tsheb cav rau nraum txoj kev loj nraum no ces yawg cia taug kev lav tuaj mus rau nraum lub xa nas. Ces yawg mam li nce rau qhov teb chaws ntawd mas yawg yeej paub tag ces yeej qhia ces yawg yeej paub tag li lawm. Ces yawg thiaj li nce tuaj txog rau pem wb ces twb yog tsaus ntuj ib pliag 7 moos tawm ntawd lawm. Ces tuaj txog ces yawg thiaj tias pom pw rau qhov twg no ces thiaj tias pw rau lub hav tom ntej tod lawm. Ces peb nyob rau ntawd ces tias pw rau lub hav uas sab xis sab tod lawm. Ces peb thiaj nyob txog ntua rau uas nim no 9 moos tawm yuav luag txog 10 moos ntawd no ces lub hli los kuj tsaus tsaus hli lawm thiab no ces thiaj tias yog li ntawd peb mus kab na. Ces thaum peb sawv kev ntawd no ces kuj yog twb yog 9 moos rau 10 moos ntawd lawm. Ces peb mam li taug kev mus kab ces peb mus ces kuv niag tes taw nchav nchav thiab ces kuv yog neeg tsis kheev mus hav zoov thiab ne, ces tes taw nchav nchav thiab ces kuv mus txog rau nram hav zog no xwb ces kuv teb rau nkawd tias ub kuv tes taw nchav nchav ces neb mus xwb na, neb mus kab xwb tso uas nim no ob tug pw ib qhov chaw ces ob tug pw ib qhov chaw puag pem lawm no ces neb ob leeg mus xwb tso. Nim no kuv niag tes taw nchav nchav ces neb mus xwb tau lawm. No ces Xib Qam Xim thiab tus kwv ntawd no mas yog Xib Qam Xim tus kwv kiag thiab no. Ces Xib Qam Xim tus kwv ntawd mas lub npe hu Thoj no na. Ces thiaj li uas nim no nkawd thiaj li tau mus ces Xib Qam Xim thiaj tias, Thoj, koj yog tus pom kiag chaw pw ces cia koj kab xwb no na. Ces yog li ntawd thiaj li muab teeb muab phom zoo zoo rau Thoj ces Thoj thiaj li tau nkag kha mus ces mus kab loo ces pom pw ib tug ntsuag laus qaib qus, ces yog tib phom li ntawd poob nthav los, ces teb taub hau tu nrho ces poob los huab cheej pib pib phooj phooj los ces mus khaws tau tus ntawd. Ces ib tug poj uas pw nyob rau thaj tsam ntawd rau pem toj zog no xwb ces nkawd kab mus kab los kab mus kab los ces tsis pom li lauj. Kab tsis laib tsis pom li ces yog li kab mus kab los kuv ntsia nkawd kab tshuv mus tshuv los lauj ces tsis pom li. Ces kuv thiaj li maj mam nkag mus ces kuv niag tes taw nrhav ces ua rig ua ruag pais. Ces kuv thiaj li mus txog ces mus kab mus kab los ces kuv thiaj nug Thoj tias, Yog li ntawd koj twb pom ya ob tug, ib tug ya rau qhov twg kiag lawm? Ces thiaj tias, Ya kiag rau koog tsaus zog saum no lawm ntag, ua co co saum no lawm. Ces pheej kab tas zog ntawd ces kuv thiaj lug ntawd sab tod. Ces kuv thiaj kab rau na cas pw rau saum qaum nplooj, ib tug poj pw tib tug zoo cas tab sis mas kuv mas kuv neeg tsis kheev kab tsiaj nyob rau hav zoov li ces kuv kab pom los kuv tsis paub li ces kuv ntsia ntsia xwb. Kuv xav tias yog niag qaib qus zoo nkaus li nplooj xwb thiab, kuv thab tua. Ces kuv pheej muab phom tsom tsom rau, xav tias yog tua, tab sis mas tias tsam kuv tib phom nplooj nroo qhuav xwb. Ces ntshe tsam nkawd ho yog tias kuv tua dab tsi thiab, qhuav nplooj xwb tua dab tsi no ces kuv thiaj li ib nyuag xuav Xib Qam Xim ces Xib Qam Xim thiaj los txog ces Xib Qam Xim thiaj li tau los saib saib ces qhov twg no, kuv tias qhov no kiag xwb na, kuv yog qaib qus no ces yog mas ub, niag poj qaib qus kub, peb tig pob tw tuaj lawm ces yog thiaj li tias tsis txhob maj tua, txhob maj tua, cia lug tua sab hauv siab tuaj mus thiab thiaj li laib na. Ces yog thiaj li lug mus lug los ces thiaj li pom sab hauv siab, ces yog tib phom rau ces tus poj qaib qus poob nthav los thiab. Ces peb kuj khaws tau ob tug qaib qus ntawd ces peb thiaj li los rau txog ntawm qhov chaw uas Thoj nyob zov pom poj qaib qus ntawd ces Thoj tias ob tug ces ya kiag ncaj ncaj uas qhov no rau pem ntag na, pem koog ntoo, koog no mas ib nyuag sib zog, koog ntoo ib nyuag ntxhov zog pem ntag, ya kiag pem tuaj ntag na. Yog li ntawd no peb mus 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 ces kuv niag taw nchav thiab kuv tsis mus, nkawd ua ntej ces kuv lawv qab xwb, mam lawv qab ces ob tug mus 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 ob tug kab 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 mus ces ua cas ib tug nim no laus laus quv quv ntawd ces twb ya nrov npeeg lawm thiab lauj, npeeg kiag lawm ces ob yawg tua teeb lawm zog pem hauv ntej. Ces ib teg zoj ces kuv zaum no ces ib teg zoj ces ob yawg kab kab mus ces cas Xib Hwb Qam Xim ho kab kab mus rau tom tsob niag ntoo na cas pom ib niag poj pw tod thiab, ces tib phom niag poj tod poob nthav thiab. Ces tua lawm peb tug lawm ces ib tug ya lawm ces ib hnov pw plaub tug xwb ces ib tug ya lawm ces peb nim no nkawd thiaj nqa tau qaib qus los txog ntawm kuv ces sib tham ces tias yog plaub tug xwb ces tus no twb ya thiab ces pais tsev lauj. Peb thiaj li taug kev saud los mus ces peb txais saud los mus nqis los txog rau lub xa nas no ces kuv lub lus cav ces nyob rau hauv no. Ces kuv thiaj tias, koj lub lus cav koj tso twg no ces Xib Qam Xim tias, ub, kuv tso puag sab nraud kev sab nraud lawm, kuv tuaj kev lav tuaj lawm xwb no na. Ces kuv thiaj tias, ub, li ntawd ces ib lub lus cav xwb ces peb yuav thauj peb leeg no ces yuav sab lub lus cav heev lawm no ces nkawd kwv tij tias, koj caij lus cav tso koj mus maj mam mus tso, wb ib kwv tij maj mam taug kev hla, taug kev lav no sab nraud tso nyob nraud tos koj na. No mas txoj kev ntawd mas nws lug rov qab mus lug mus rau puag pem, pem mus rau pem cov qab toj ntxas mas muaj ib tug toj ntxas nyob rau pem na. Ces lug mus rau ntawm cov qab toj ntxas ces mam mus tawm rau txoj kev loj mus rau pem lawv cov hav liaj pem thab ka nas pem no na. Ces kuv mam li caij lus cav los mus ces kuv caij los mus ces los tshwm plaws rau nraum lawv txoj kev loj nraum no. Ces kuv nqis lias los txog ntua rau ntawm txoj kev loj ces kuv los mus kiag thaj tsam li ntawm tsib rau mev kiag rau ntawm txoj kev loj, nkag plaws txoj kev loj los mus ces cas kuv maj mam caij lus cav los mus xwb. Ces ua cas hnov cua tuaj vij voog ib nthwv cua txias zias tuaj raug kiag rau kuv ces txias siab kawg. Ces ua cas Tos nco xwb ces cia li nim no muaj ib tug dab tsi los yog ua cas li cas kuv tsheb cia li mus tsis tau li lawm, leej li cas lub tsheb mus tsis tau li lawm. Ces cia li muab kuv tsheb rub nres kiag lawm, ces kuv leej mus cas los kuv tsheb ces lub log kiv kiv xwb. Ces cuag li leej twg muab txheem pem taub hau thiab muab lub log qhov quas na nqa kiv kiv xwb. Ua li cas los tsis tau li ces kuv ob peb leej ob peb leej tig mus ntsia nram qub qab los tsis pom li ntag. Kuv nqis plhuav lub cav los saib kiag lub cav, ua cas lub cav tsis ua cas li. Lub lub cav mas yeej tsis ua cas li. Lub lub cav yeej zoo zoo, cav yeej tseem tias cav ntuj ntwg ntawd. Qhov niag ntawd mas nws nqis hav lwm liag thiab. Ces kuv rov qab nce hlo lub lub cav, rov qab qhaub kiag lej, lub lub cav khiav kiag ib nyuag qho xwb, ua cas rov qab nres nkaus txheem nkaus li thiab ntag. Ces ua kuv pob tw tsheb ces zij pem zij nrad xwb lauj, ces cuag li muaj ib tug dab tsi rub rau ntawd. Ces kuv rov qab nres nkaus cas kuv tias ntshe yog npej tiv los yog ua cas ne, npej tiv los yog tias hab noj li cas ne. Kuv nres, kuv lub lub cav kuv nqis lawm, kuv kab teeb ib puag ncig ntawd kuv tsis muaj dab tsi, kuv yeej ev rawv rab niag phom ntawm kuv xub ntiag. Ces kuv yeej ntshai lawm, kuv yeej ntshai kawg li thiab. Tab sis mas tias txiv neej yawg siab tawv qhawv no, kuv muab kuv lub cav cab, cab ua cas nws kuj ntog ntaug leev los mus, qhaub lej cab leej maj mam los mus kuj ntaug leev los mus. Tab sis ua cas kuv nce hlo leej kiag npaum nkaus ib tug dab tsi rub li ntag no ces, kuv ntshai tas zog li thaum ntawd. Rau qhov tias lwm thib peb kiag ntawd ces kuv ntshai tas zog li ces tsis pom qab ua cas li lauj. Ces ua cas kuv ob peb leej ob peb leej ces kuv phoj kiag los mus rau lej ib leej los tsis mus, nkag kiag rau vaj tso ntog xwb los tsis mus. Rov qab qhaub lej kiag rau lej ib ua tsis tau ces kuv ob peb leej ob peb leej ces kuv tsheb mam teb chua ces kuv tsheb mam li nim no khiav kiag los mus ces mam li teb chua ces kuv yuav luag ntog thiab ces mus nkaus leej twg muab kuv tsheb pov kiag lub nplog pob tw ces mus nkaus leej twg muab teb xyeeb ces qaij hlo kuv yuav luag ntog. Ces kuv txheem nkaus tau ces kuv tsheb rov qab sawv tsees ces los mus kiag dhau plaws ntawd nram hav no cas yeej tsis ntab tsis ntws tsis hnov muaj dab tsi ntab tsis ntws dab tsi li lawm, kuv tsheb yeej los ntaug leev los mus lawm thiab. Ces kuv caij kiag los mus thaj tsam li nim no 20 tawm mev ntawd ces mam pom nkawd ib kwv tij Xib Qam Xim nkawd ib kwv tij lub yeem teeb ntsa ntsa rau nram qhov chaw nkawd tso tsheb nrad ces kuv siab mam ib nyuag kaj zog. Ces kuv tsheb ceeb los txog ntua ces nkawd ib kwv tij tiv nkaus cav kiag ces nkawd nce hlo tsheb ces kuv tsis tos nkawd li lauj. Kuv ntshai dhau lawm. Ces kuv tsis kam lawv qab ces kuv leej ua ntej ces nkawd lub tsheb mas qhov muag teeb tsis tshua ciaj. Ces nkawd ntoo teeb saum taub hau xwb ces nkawd caum yuav laib kuv, kuv leej ceeb ceeb ua ntej lawm, kuv yeej tsis kam lawv qab li lawm. Ces peb los mus txog tsev, ces kuv tsis qhia rau nkawd li thiab. Ces peb los txog tsev ces kuj muab tau peb rau qaib qus no coj los faib peb leeg laib ib tug. Ces nkawd tias kuv ib leeg ces kuv yuav ib tug tus nyuam lau ntawd, ces nkawd ib kwv tij nkawd yuav ob tug poj. Ces peb muab faib leeg laib ib tug, leeg laib ib tug. Ces kuv los txog tsev kuv los qhia rau poj niam, ces poj niam tias, Ub, twb ntshai tsam mus ntsib ub ntsib no twb tsis tshua pub koj mus, koj tseem pais thiab tseem ntsib li no thiab ces lwm zaus koj tsis tau mus lauj no rau kuv na. Ces nim no txog rau hnub vas cas ces Xib Qam Xim thiaj li mus qhia ntawv. Kuv los yeej ib tug xib qhia ntawv thiab no ces wb mus qhia ntawv ces kuv mam li tham qhia rau Xib Qam Xim. Kuv mam tias, Ub, hnub peb mus rau qaib qus ntawd mas thaum kuv los mus poob plaws rau ntawm txoj kev loj txoj kev me los mus tshuav es poob plaws nram hav zog no, dab tsi rub kuv lub tsheb txaus ntshai tas zog li. Kuv nqis saib, kuv lub tsheb kuj tsis ua cas. Kuv cab lub tsheb kuj mus ntaug leev kuj tsis ua cas, qhaub lej rau cab kuj mus tau, kuv nce hlo leej tsis tau li ntag. Mus nkaus muaj ib qho tsis txheem thiab rub lub tsheb log kis mos nyoos yeej tsis mus li. Kuv ntshai tas zog, kuv saib peb lwm nkaus mas tsis muaj dab tsi li ces ua ces kuv muab ua nram hav zog ces kuv los ces kuv nyob nkaus dab tsi tib chua ces kuv yuav luag ntog ntawd ces kuv yuav luag vau ntawd ces kuv mam li txheem nkaus tau tsheb ces kuv mam li leej kiag kuv tsheb mam li los mus tau lawm. Ces los ces kuv thiaj li tsis tos neb, kuv thiaj ua neb ntej, ua neb ntej xwb. Thiaj tham qhia ntawd rau Xiab Qam Xim. Ces Xiab Qam Xim mas rau kuv tias, Ua, thaj chaw ntawd mas tsis yog koj ib leeg thiaj li pom li ntawd xwb na, thiab thiaj ntsib li ntawd xwb na. Ces Xiab Qam Xim thiaj li ho tham mus ntxiv tias Xiab Qam Xim txiv thiab Xiab Qam Xim nkawd mas lawv yeej ua liaj nyob rau tom thaj Kam Nas tod no. Ces muaj ib zaug nkawd mus pem liaj los ces nkawd kuj los tsaus tsaus ntuj mas lub sij hawm ntawd mas thaj tsam uas ntawm tej uas kuv hais ntawd no mas yeej tseem xyoob ntoo tseem loj loj xwb, thaum ntawd mas yeej yog hav zoov loj loj xwb no na. Ces nkawd kuj mus pem liaj los ces nkawd kuj los, nkawd kuj maub los mus tsev 11 moos ib tag hmo ntawd thiab. Ces yog tib lub sij hawm uas kuv los ntsib ntawd thiab ntag. Ces nkawd los mus ces tab sis mas yog thaum pem toj, pem cov qaum toj ntxas, ho qhov kuv los mas yog nram qab toj ntxas no. Ces nkawd los ces ua cas nkawd los los mus kab teeb los mus ces ua cas pom teb tug dawb paug nyob rau pem hauv ntej ces thaj tsam li ntawm uas 30 tawm mev ntawd xwb. Ces tib tug dawb paug xwb ces Xiab Qam Xim thiab nkawd ib txiv tub nkawd ces thiaj tias, Ub, yog dab tsi ub, ces ho sawv tib tug dawb paug pem xwb. Ntsia zoo nkaus li yog neeg, tab sis mas ua cas tsis pom ko taw, ho tsis muaj taub hau, ho tib tug dawb paug xwb, tiav yooj yeev rau ntawm ib sab ntug kev. Ces nkawd ib txiv tub ces thiaj txiav txim siab los mus, vim rau qhov tias qhov ntawd mus tsuas muaj tib txoj kev yuav los mus tsev tib qho ntawd xwb no ces lwm qhov yuav lug no mas yeej muaj kev lug thiab tab sis mas yog hav zoov xwb, ces lug los haj yam deb thiab yuav nyuaj no ces nkawd twb ib txiv tub lawm ces nkawd thiaj txiav txim siab hlo los mus no. Ces txiav txim siab los mus ces los mus ze zus ze zus ces los ze zuj zus ces nkawd yeej ib txiv tub yeej ntshai kawg nkaus li thiab no. Ces Kham Xim thiaj tias, Txiv, niag pem yog dab tsi no na? Ces Xiab Kham Xim txiv thiaj li tias, Ub, ntshe nyuj xwb os tub no na. Tab sis mas yeej ntshai kawg nkaus li lawm tab sis mas hais li ntawd kom Kham Xim siab loj xwb thiab no na. Ntshe yog nyuj xwb os no ces ua cas lo lus tias ub ntshe yog nyuj xwb pob no ces thaum ntawd mas yeej ze heev thaj tsam li ntawm 10 mev ntawd xwb no. Ces ua cas cia li ploj ntais rau pem qaum kev lawm. Ces nkawd ceev ceev los txog ntua los xauj thiab seb yog tus dab tsi no na. Ces cas kab loo teeb xauj kiag rau pem qhov nkag pem no ua cas pom tib tug maum nyuj tab sis cas yog tus maum nyuj dub lawm. Ces cia yog tib tug maum nyuj dub ces tom tej li tsis muaj nyuj li, tib qho ntawd yeej tsis muaj kab li, cas tib tug maum nyuj cia mus ntsaws tib qho zoo cas nyob pem qaum kev, qhov niag fab fab tas zog ntsaws nkaus tib tug nyob tsis tig taub hau tuaj los nkawd li thiab tig pob tw rau nkawd xwb ho yog tus maum nyuj dub lawm, ho tsis dawb lawm no na. Ces Xiab Kham Xim mas tham li ntawd, Ub, yog koj ntsib li ntawd thiab mas thaum ub mas wb ntsib li ntawd thiab no na. Mas tham qhia li ntawd, ub, ces kuv mam li ntshai tas zog. Kuv tias, Ub, yog li no mas thaj chaw ntawd ib leeg xwb tsis tshua tau luag mus lawm. Yawg mam li hnov tham tias muaj ib pab uas cov yog pab ntawd nyob rau hauv Xa Noib thiab no na, mas lawv pom ib pab qaib qus pw nyob rau ntawm cov qaum toj ntxas ntawd no mas lawv yeej tuaj mus kab thiab no, ces lawv tuaj mus kab ces cas tsis pom cov qaib qus ntawd li. Ces kuj muaj dab tsi w av thiab luag hij hij hej hej ua lub suab mas yeej nim no paub tsis tau li no na. Yeej ua tab sis yus qog tsis tau lub suab ntawd mas ua txaus ntshai mas quaj ncig pes lees rub rau no xwb, w av zig zuag zuag hem lawv thiab. Ua ceg ntoo ceg khaub mas dam nkig nkuaj poob rig ruag tom tej li. Tab sis mas luag zom zaws, tab sis mas luag tsis paub ib qho dab tsi li thiab, ho w av zig zuag zuag li rau lawv ces lawv kuj yog tias lawv kab tsis tau laib tua cov qaib qus ntawd li thiab. Ces lawv kuj ntshai tas zog, lawv muaj peb leeg no, lawv peb leeg ntawd ces lawv kuj ntshai tas zog li thiab, tib qho chaw ntawd nkaus xwb. Ces cov uas lawv mus kab qus ntawd no mas tsuas yog hnov Xiab Kham Xim tham tias hnov lawv tham li ntawd xwb thiab no ces kuj paub tsis meej tsis tseeb li cas tias lawv yog leej twg kiag thiab yog pab pawg twg kiag es mus ntsib mus pom. Ces kuj Xiab Kham Xim mam li tham tham qhia li ntawd. Ces qhov xwm txheej uas tshwm sim uas rau Xiab Kham Xim thiab rau uas lawv pab ntawd thiab rau kuv ntawd mas yog tib qho chaw ntawd xwb. Yog li no nej tsoom mloog nej ho muab ntaus nqi los mus ne, raws li ntawm uas nim no qhov uas nws rub kuv lub tsheb thiab uas txheem kuv lub tsheb ntawd ne, nws yog uas tim kuv lub tsheb xwb los yog muaj ib tug neeg dab tsi ua thiab? Tam li kuv xav mas kuv lub tsheb los kuj tsis yog ib lub tsheb puas puas los kuj qub lawm thiab. Kuv lub tsheb los kuj yog ib lub tsheb lawv hu ua tsheb Honda tsheb Thaib ntawd, kuv kuj yog yuav 13 lab tawm ntawd thiab. Ces yeej tsis tau puas li thiab, kuv tsheb ntawd yeej tseem zoo tseem tshiab heev, yeej tseem tshiab tshiab tas zog xwb thiab, yuav los tau ib ob nyuag xyoo ntawd xwb ces yeej tsis tau muaj qhov puas li cas li thiab. Ho plig ntawm uas qhov uas xib hwb Kham Xim uas txiv thiab nkawd pom ntawd no mas, ua cas thaum yus pom ntawm no mas zoo li tus neeg, tab sis thaum nkawd mus ti nkaus nws khiav kiag rau pem qaum kev ntawd mus txog yog tus maum nyuj dub na yom. Ces nej tsoom mloog nej ho muab ntaus nqi thiab nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg nej ho muab ntaus nqi thiab seb yog uas tej qhov xwm txheej uas tshwm sim li ntawd ne nws yog nim no dab tsi tiag tiag. No mas peb cov uas nyob rau txheej niam no no mas peb kuj tseem hluas thiab peb kuj ntaus nqi tsis tau pes tsawg. Li no vam thiab cia siab tias nej tsoom niam tsoom txiv uas cov neeg laus uas laus neeg uas nej kheev paub li ntawd na yom, nej kheev paub hais tias muaj dab muaj tsov zoo li cas, hem neeg zoo li cas, tej zaum nej yuav paub thiab nej yuav ntaus nqi tau. Thaum kawg no kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tsoom mloog nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub caij lub nyoog tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj, ua dab tsi los kom tau dab tsi. Thaum kawg no ua tsaug ntau rau tsoom phooj tsoom ywg uas tseem pab tiv tam rau kuv tshooj YouTube Xub Yaj no thiab, thiab tseem pab txhawb nqa kuv los txog niaj hnub no. Ua tsaug ntau.